Wavuma ubamkele, wavuma. That is why ulikholwa lingenasimilo. That is why ulikholwa lingalawulekiyo, ngoba wazame akazame. Awudiva? That is why ulikholwa lingalawulekiyo, lingamviwa. Uyamazi angaza, ngoba wazane kwaphuka isimilo, wasuka ne-intimacy with God. Kunento yaphukayo, into yokuqala i-character. I-character iyaphuka because kungena yakhe ibhayibhile yindima ophilayo kuKristu, ophilayo, ophilayo kimi, because kuphuka i-character yam, kwaphile kaKristu. Ufile mos, ufile mos. Kulo uziya bale mabafe. Hlala phansi. Kulo uziya kumele bathini? Kulo izuziya omele ngabafe. Dlula kula level ethi ngisindisiwe. Hayi, ngisindisiwe, ndamamkela uYesu njengomsindisi, ndasikhupha ishumi, ndayihamba imanyano. Ungabe unabo ubudlelwane? Uyavisithela na? Uyathetha nawe na? Uyancokola nawe na? Uyakulungisa na? Uyakudirecta na? Molweni, mabafawusiya, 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 mabafe, mabafawusiya kuKristu Jesus. Funa labazalwane azothi noba behleli ave kunento ehlebayo, kunento ndondwelayo. Haleluya! Mayikundondwele le nto, mabafe wawusiya. Abafowuziya, your problem wena usaba no-Uziya. No, jonga, uzoba i-problem. Uziya wakho uza kwenzela ingxaki. Molweni, molweni, haleluya, molweni.